Үтүө киэһэннэн быһа эпииргэ Саха сирин информационнай биэрии күнүн түмүктүүр таһаартан көрөҕүт. Студияҕа Александра Черноградская үлэлиибин. Бүгүҥҥү биэриигэ. Өлөөн өрүс муостатын тутуу графиктан хаалбакка тохтоло суох бара турар. Билигин биэрэ хаҥас өттүгэр исписэлиистэр ууга уста сылдьар бастакы кофердамы хомуйаллар. Ньурбаҕа Бүлүү бөлөх оройуоннарын төрөппүт көрүүтэ суох хаалбыт оҕолору иитэр дьиэ кэргэн патриотическай слета ыытылынна. Таатта литературнай художественнай түмэл Манчаары оонньууларын кэмигэр үгүс ыалдьыты көрсөргө бэлэмнэнэр эбиэктэри сөргүтүүгэ, уһаайбаны ыраастааһыҥҥа үгүс үлэ ыытыллар. Сунтаарга тыа сиригэр ураты тутуу бассейн үлэтин саҕалаата. Бу күннэргэ Аммаҕа Таҥара дьиэтин сырдатыытын туһунан документальнай киинэ премьерата буолан ааста. Өлүөн өрүс муостатын тутуу графиктан хаалбакка тохтоло суох бара турар. Билигин биэрэ хаҥас өттүгэр исписэлиистэр ууга уста сылдьар бастакы кофердамы хомуйа сылдьаллар. Бу улахан тимир буочука буолар, кини пилоҥҥа фундамент буолуо. Билигин кофердам 70 бырыһыана хомуллан бүттэ, от ыйыгар туруоруохтара. Онтон өрүс уҥа өттүгэр хаһыы уонна сыбаайалары туруоруу үлэтэ ыытыллар. Тутуу саҕаланыаҕыттан барыта 70-тан тахса сыбаайа турда. Ыам ыйы маҥнайгы күнүттэн өрөспүүбүлүкэ үрдүнэн ойуур баһаарыттан сэрэхтээх буолууга туһулаан күүстээх үлэ барар. Чурапчы улууһугар ыам ыйын 9 күнүттэн баһаартан сэрэхтээх буолуу ураты эрэһиимэ биллэриллэн турар. Маныаха баһаарынай сулууспа, полиция, ойуур хаһаайыстыбатын, экология үлэһиттэрин холбоһуктаах анал бөлөхтөрө тэриллэн, улуус нэһилиэктэрин кэрийэн хонтуруоллуур, сэрэтэр үлэни ыыталлар. Быйылгы сылга улууска уоту сэрэҕэ суох тутууттан биир ойуур баһаара бэлиэтэммит, ыам ыйа маҥнайгы күнүттэн 85 рейдэ оҥоһуллубут. Туһааннаах үлэһиттэр баһаар тахсыытын бохсор туһуттан айылҕаҕа аһаҕас уоту туттуу бобулларын санаталлар. Көҥүлэ суох бөх уматыытын таһарааччылар. Ол эмиэ оннук быһылаан тахыбаттарын туһугар нэһилиэктэри кэрийэ сылдьан профилактическай беседалар бараллар. Оттон билиҥҥи туругунан олохтоох нэһилиэнньэҕэ ити ирдэбил үчүгэйдик тиийэн турар диэххэ, уруккуга холоотоххо, хас биирдии ыал көҥүлэ суох бөҕү уматарын, олбуорун иһин өттүүрүн бобулларын бэккэ диэн билэллэр. Саха сиригэр офтальмология улууспата тэриллибитэ 100 сыллаах үбүлүөйүн бэлиэтиир. Бу кэм устата улууспа хайдыытыгар үтүмэннээх үлэҥ оһолунна, исписэлиистэр харах уустук ыарыыларын эмтииргэ аныгы оборудованиенан толору хааччыллыбыттар. Итини сэргэ бырабыыталыстыбатын уонна харах балыыһатын күүһүнэн Донецкай Народнай Республикаҕа филиал арыллыбыта. Аны Саха сирин соҕуруу өттүгэр арыйар былаан баар. Биһиги балыһабыт 2001 сыл бүтэһигиттэн оҕолорго врожденный катаракта оҥоробут. Бу 2005 сылга дылы в среднем биоһун үс операцияны оҥордубут. Врожденный катаракта диэн улахан проблема. Оҕолорго холобур статистиканы көрдөххө аан дойдуга улахан быраһыаннаах детскай слепотаҕа. Саха сиригэр педагогтар ураты анал туруктарын мэктиэлиир сокуон ылылынна. Бу сокуон педагог профессиональнай сүнньүн бөҕөргөтөр, үөрүйэхтэрин үрдэтэллэригэр миэрэлэри көрөр, маны тэҥэ үөрэх кыһаларыгар наставничество институтун киллэрэр. Сүрүн болҕомто эдэр исписэлиистэри өйөөһүҥҥэ урулунна, ол курдук араас төлөбүрдэр, эдэр педагог идэтинэн үлэлиир буоллаҕына, үлэтин миэстэтигэр диэри кэлэр-барар проеһа, багаж толору төлөнүө. Саха тылын сайыннарар суолтатын үрдэтэр туһуттан Мэҥэ Хаҥалас улууһугар Саха Өрөспүүбүлүкэтигэр тылы сайыннарыыга сүбэтин көһө сылдьар мунньаҕа ыытылынна. Тыл сүбэтин кыттыылаахтара икки бөлөҕүнэн арахсан, Нөөрүктээйи нэһилиэгэр уонна Майаҕа тахсан үлэлээтилэр. Майа сэлиэнньэтигэр култуура, үөрэх эйгэтин үлэһиттэрин кытары көрсөн төгүрүк остуол тула саха төрүт тылын сайыннарыыга тустаах үлэни ыытарга киэҥ кэпсэтиһии, ырытыһыы таҕыста. Сүрүн сорук уулуссалар, сир-дойду, эт-үүт продукциятын ааттарын сахалыы тыыннаан сөргүтэргэ тыл уонна култуура өттүгэр туһаайан үлэлиир ситиһии буолар. Онтон биһиги бу улууска таххан мунньахтааһыммыт диэн сүрүн сыала-соруга диэн улуус дьаһалтата тыл тылга болҕомтотун олус күүскэ ууруохтаах. Тоҕо этэргин үөрэх эйгэтэ, культура эйгэтэ, спорт эйгэтэ, тыа хаһаайыстыбата барыта бу улуус иһинэн ыытыллар үлэ-хамнас уонна улуус иһин полномочиятыгар киирэр. Улуус баһылыгыттан, улуус үөрэҕин салалтатыттан, культуратын салалтатыттан бу маны тэрийии, тыл эйгэтин тэрийии уонна үүнэр көлүөнэҕэ тириэрдии быһаччы суолталаах. Ону өйдөөн тураммыт биһиги инникитин тыл көһө сылдьар мунньаҕын элбэх улууска ыытыахпыт, ол курдук Илин Эҥэргэ ыыттыбыт, киин улуустарга ыытыахпыт, Бүлүү бөлөххө ыытыахпыт, хоту улуустарга тиийиэхпит, ону тэҥэ промышленнай улуустарга эмиэ тыл сүбэтин мунньаҕын ыытаммыт, манна хайдах үлэ-хамнас ыытылла турарын уонна инники соруктары дьүүллэһиэхпит диэн этэбит. Ньурбаҕа Бүлүү бөлөх оройуоннарын төрөппүт көрүүтэ суох хаалбыт оҕолору иитэр дьиэ кэргэн патриотическай слета ыытылынна. Сиһилии кэлэр материалга көрүҥ. Бүлүү бөлөх оройуоннарын таһынан Дьокуускайтан, Хаҥаластан, Чурапчыттан, Горнайтан, Намтан Саха Республикатын иитэр дьиэ кэргэн ассоциациятын бэрэстэбиитэллэрэ кэлэн ыалдьыт буоллулар. Тэрээһин Кыталык культура киинигэр ыытылынна. Барыта 200 киһини түмтэ. Дойдуну көмүскээччи сыла биллэриллибитинэн биһиги региональнай патриотическай слет диэн ааттаатыбыт. Уоннаттан бу слет программата олус киэҥ. Бүгүн манна элбэх дьыалабыай кэпсэтиилэр, опыт атастаһыыта, уоннаттан элбэх оҕолорго, дьиэ кэргэттэргэ аналлаах конкурстар буолуохтара. Ньурба улууһугар көрүүтэ-истиитэ суох тулаайах тоҕуһун оҕо баар. 57 дьиэ кэргэҥҥэ иитиллэ сылдьар. Маны сэргэ аҕыс приемнай дьиэ кэргэн баарыттан манна 23 оҕо иитиллэр. Улуус үрдүнэн маннык дьиэ кэргэттэр өйүүр араас программалар ситиһиилээхтик үлэлииллэр. Ол курдук бу дьиэ кэргэммитигэр капитальный ремонт ыыталларыгар 205 тыһыынча көрүллэр дьиэ кэргэннэргэ. Онон биһиги дьиэ кэргэттэрбит приемнай дьиэ кэргэн бары туһаннылар. Дьиэлэрин ремоннаатылар, крышаларын уларыттылар, благоустройство киллэрдилэр, иккис этээс тутуннулар. Ону таһынан эбии дьиэ кэргэн приемнай дьиэ кэргэҥҥэ бэһис оҕоттон элбэх оҕону ыллахтарына сүүстүү тыһыынча бэриллэр. Ол кэнниттэн утуу-субуу биһиэхэ биэс оҕо кэлэн төрөппүттэригэр төннүбүттэрэ. Инньэ гынан барыта биһиги сылаас илиибитигэр бигэнэн 13 оҕо кэлэн ааста. Билигин уопсайа аҕыс оҕо, онтон иккитэ устудьуон. Оҕолор кып-кыра этилэр. Билигин көмүс ньээкэ уйаларыттан көтөн тахсаллара улам-улам чугаһаан иһэр. Устудьуоннарбыт кэлэллэр, сайын аайы каникулга төннөн кэлэ тураллар. Приемнай дьиэ кэргэттэри түмэр региональнай патриотическай слетка күн устата үгүс интэриэһинэй тэрээһиннэр, аһаҕас кэпсэтиилэр ыытылыннылар. Эһиилги слет Сунтаар улууһугар тэриллиэ. Күннэй Антонова, Геннадий Матвеев, Ньурба. Инники өттүгэр үс түөрт элбэх оҕолоох ыалларга чэпчэтиинэн туһаныыга бырааптара өссө кэҥээри турар. Бу туһунан Ил Түмэн хонтуруоллуур кэмитиэтин мунньаҕар эттилэр. Ол курдук мунньахха уопсастыбаннай тэрилтэлэр бэрэстэбиитэллэрэ элбэх оҕолоох ыаллар култуурнай, спортивнай эбийиэктэргэ сылдьыыга чэпчэтии көрүллэрэ оруннаах буолуон сөбүн туһунан этии киллэрдилэр. Билигин республикаҕа 34 тыһыынча элбэх оҕолоох ыал олорор, манна 118 тыһыынчаттан тахса оҕо иитиллэр. Республикатааҕы биир кэлим социальнай хааччыйыы киинин үлэтэ араас хабааннаах. Ол иһигэр кыаммат дьону көрүү-истии ньымаларын нэһилиэнньэҕэ кэпсииллэр. Коллегам Екатерина Аммосова бүгүн көрүү-истии оскуолатын үлэтин билистэ. Ыарахан ыарыы буулаан, суорҕаҥҥа тэллэххэ хам харҕаламмыт чугас киһини бүөбэйдээһин уратылаах. Ону бастаан утаа сатаабакка түҥ-таҥ туттан-хаптан көрөр-истэр киһи ыгылыйар, ааранан хамсаммат барахсан эрэйдэнэр. Дьэ социальнай хааччыйыы кэлим киинин иһинэн оскуоланы тэрийэн анаан-минээн үөрэтэллэр. Ону таһынан дьиэҕэ тиийэн көрөн-истэн кэлэллэр. Фурцелинҥа или маннык заваркалаах чэйгэ маннык хайан инчатан бараҥҥын тас өттүттэн бу маннык аҕалабыт. Хараҕын сотон ылабыт биирдэ. Ыйга биирдэ туох буолар, онлайн занятие буолар школа ухода. Ол быһыгар индивидуальный занятие уже хас заявка киирэринэн. Помощниктар түөрт час көрөллөр. Сарсыарда түтүр биир киһини түөрт час, иккис киһилэрин түөрт час эбиттэн киһи көрөллөр. Сарсыардааҥы суунаһынтан астарыгар уонна профилактика болезни, профилактика пролежни барыта онно киирэр. Туһалаах оскуола маҥнайгы дьарыга 2021 сыллаахха буолбутугар бастаан дьон сэрэнэ-сэрбэнэ истибитэ, ээр-сэмээр сыаннаспыта. Билигин үгүс киһи ыйытар, сураһар, үөрэниэн баҕарар. Онуоха араас албаһы, үөрүйэҕи идэтийбит үлэһиттэр буор босхо кэпсииллэр. Хайдах айаҕы тииһи сууйартан, ыраастыыртан саҕалаан, колясканан илдьэргэ, аҕаларга, баттыктаах хаамтарарга, араас туһалаах тэриллэринэн туттарга эмиэ үөрэтэллэр. Сытар ыарыһаҕы аһатыах иннинэ хайаан да илиитин тоҥолоҕун анныгар маннык сымнаҕас сыттыгы ууран биэрэҕин, кэтэҕэр эмиэ сыттыгы кыбытаҕын, били тиэрэ түһэн олорботун курдук гына оҥороҕун уонна сыҥааҕын анныгар салфетканы эбэтэр соттору ууран биэрэҕин. Онтон аһа биллэн туран сылаас буолуохтаах уонна төһө кыалларынан элбэх ууну иһэрдэ сатыахха наада. Көрүү-истии оскуолатын иһинэн 332 дьарык буолан балтараа тыһыынча киһи сырытта, иһиттэ, туһанна. Итинтэн биэн бырыһыана кыаммат киһи кэргэнэ, оҕолоро, хаан-уруу аймахтара үөрэннилэр. Өссө социальнай үлэһиттэри түмэн такайаллар уонна волонтердарга көрдөрөллөр. Бу үөрэҕи баһылаабыт киһи оттон бэйэтин олоҕор да чэпчэтэр, онно сытар киһи олоҕо хаачыстыбата уһуур буолар буоллаа дии. Оннуттан бары билэргит курдук биһиги уһун үөрэнии программатынан, демография били стратегиятынан туһааннан үлэлиибит, приоритет буолар. Ононтон биһи туох баар ньыманы барытын бу республикаҕа анал үөрэхтээх дьон буоларбыт быһыытынан киллэрэ, үөрэтэ сатыыбыт. Киин куоракка саҕаламмыт көдьүүстээх хардыыны холобур туттан улуустарга көрүү-истии оскуолалара үлэлээн эрэллэр. Ол түмүгэр кыаммат, хамсаммат киһи быдан сэргэхсийэр, устунан олоҕо уһуур. Онтон кинини күн ахсын сүгэр-көтөҕөр киһи эмиэ быдан чэбдиктик сылдьар. Онон Дьокуускайга Пушкин уулуссатын 31-гэр баар анал оскуола аана өрүү аһаҕас. Екатерина Мосова, Иван Сорокоумов, Дьокуускай. Таатта литературнай художественнай түмэл Манчаары ньууларын кэмигэр үгүс ыалдьыты көрсөргө бэлэмнэнэр. Эбиэктэри сөргүтүү, уһаайбаны ыраастааһын үгүс түбүгэр эйэр. Биир дьоһун үлэ мас скульптуралары чөлүгэр түһэриигэ уурулунна. Дьокуускайдааҕы Романов аатынан ойуулуур дьүһүннүүр искусство училищетын реставрациятын салаатын үһүс курсун устудьуоннара икки нэдиэлэ устата практикаларын ааһа таарыйа сүҥкэн үлэни ыыттылар. Айар тыл аҕалара Өксөкүлээх Алампа Николай Неустроев олорбут дьиэлэрэ, сахаттан бастакы идэтийбит худуоһунньук Иван Попов дьиэтин копията, улууска билиини-көрүүнү тарҕаппыт бастакы оскуолалар, маны сэргэ суруйааччыларбыт айымньыларынан мас оҥоһуктар хас биирдии ыалдьыты сөхтөрө кэрэхсэтэллэр. Бу мас скульптуралар эрэл саастарын ситэ илик оҕолору чөлүгэр түһэрэр киин анал бырайыагынан Хадаайы кэрэ кырдалын киэргэтэллэр. Ол эрэн хаар ардах мас оҥоһук бастакы көстүүтүн бэрт түргэнник кэҕиннэрэр. Оҕолор бэһиэн олох наһаа олус үлэһиттэр. Аны биһи курдук боростуойдук ыланнар мээнэ кыраасканан хотон барбаттар. Хас эмэ көрүҥ кыраасканы ылан дьүһүн таһааран оҥороллор. Уонна бу тоҥсоҕой тоҥсуйан, онно кырааската биирдэр хотуллууп буолан дэлби харааран хаалбыттар оҥоһуктарбыт. Ону Бэйэбит да көрөн сөҕөр гына оҥоһуктарбыт иккис тыыннанан саҥардыллан оҥоһулуннулар. Эргэни саҥардар үгүс үлэттэн тахсар. Холобур, бу хотой хас биирдии тыҥыраҕын ааларга, эргэ кырааскатын ыраастыырга икки чаас кэриҥэ бириэмэ барбыта диэн Амма кыыһа Элла кэпсиир. Эти бортон шлифовкалаабытым. Ну, научила таханнык, чтобы было белым, чтобы все было рельефно видно на самом дереве. Оттон именно бу икки оҥоһуктарбын хөп, таах бээтинэн хааларбытым тойха лучше килер бээлэрэ атын баайа тохтахтар көрүҥнэрэ атын баайы оннан не хааларым диэн авторская задумканан хааларбытым мин наһаа махтанабын кураторбыт тиха оннук который у нас филин хаачы дьоннор нанык көмөлөһөллөр вот биэха оннук асастаанын кэлээччилэр көмүстээччибитин Оттон босой ПКТ таттай хайдаҕан диэн, онон хаачы ыраас дойду эбит. Икки нэдиэлэ устата студеннар мас скульптуралары барытын чөлүгэр түһэрдилэр. Хас биирдии оллуру-боллуру көннөрөргө, алдьаммыты абырахтыырга иҥэриммит билиилэрэ күүс-көмө буолла. Устуга диэн бу эргэлааҕын ыраастырга. Эргэлааҕа билин хайа баран эҥиннээн иди шкурканы эдде түргэн бүтэрэр. Ол аайы хаҥа туох көстөрө ыарахан эмиэ. Онтон бэйэтэ бу хараарбыт мастары эҥини Үрдүнэн хаҥалаан бэстэхэ улахана биллибэт. Били эпикаллы бэттэх ааллаха тугу хепчи хаду дуон тугу хепчи кут ыраастан кут була бэһэн кытта. Хас биирдии оҥоһук тиллэн, тыыннанан чахчы чыҥхатын көстүүлэммит. Инники да өттүгэр маннык үлэлэр салгыы бардаллар, аһаҕас халаан анныгар турар түмэллэрбит дьол туруктарын өргө диэри тута сылдьыахтара этэ. Вера Матвеева, Прасковья Татаринова, Саха телевидениетэ, Таатта. Сунтаарга тыа сиригэр ураты тутуу бассейн үлэтин саҕалаата. Бу күннэргэ сайыҥҥы лааҕыр оҕолоро күн өрөбүлэ суох кэлэ тураллар. Бу туһунан Лустаах корреспондеммыт Нюргияна Харчасова кэпсиир. Байҕал бассейн тутуллан үлэҕэ киирэрин долгуйа кэтэспит оҕо аймах үгүс, оттон дьэ бу манна киирэргэ кэккэ ирдэбиллэр бааллар, ону билсиэххэ. Киирээти кытта бэрээдэги көрөр-истэр харабынай олорор. Оҕолору инструктор, медицинскэй быраас бассейн үлэһиттэрэ көрсөллөр, туох ханна баарын ыйан-кэрдэн биэрэллэр. Манна сүрүн ирдэбил муус доруобай буолуохтааххын. Бары медицинскэй справкалар поликлиника ааһаллар, онтон уже биһиэхэ кэлэллэр. Биһи кожный покровтарын көрөбүт бастаан туран на наличие ран, оннук оҕолоох, оннук раналаах оҕолор киирбэттэр. Быраабыланнан тыҥырахтарын, илиилэрин, атахтарын тыҥырахтарын көрөбүт, баттахтарын. Харбыырга, умсарга үөрэтэр ууга сэрэхтээх буолууну модьуйар анал инструктор үлэлиир кини физкультура учуутала идэлээх сөтүөҕэ анал кууруһу бүтэрдэ. Билигин сыыйа-баайа эппиэттээх үлэтигэр киирэн оҕолорго, улахан дьоҥҥо биирдиилээн уонна бөлөҕүнэн дьарыктары тобулуоҕа. Манна биһиэхэ өссө биир инструктор наада, икки үлэлиэхпиттэн, оҕолору кытта тэҥҥэ үлэлиэхпиттэн эрэнэбин уонна дальнейшем манна секция аһан плавание секциялара диэн баар буолаллар буолуо дии. Олох нэһилиэнньэлэбит ынырык да үөрдэ, ынырык элбэх киһи сылдьар тохтолоһуох сарсыарда тоҕустан киэһэ аҕыс үлэлиибит. Бүгүҥҥү сөтүөлээччилэр политехническэй лицей тимир уус лааҕырын иитиллээччилэрэ бастаан утаа тимир-тамыр курдук туттуммахтаан баран ууга киирээт настарыанньа уларыйа, тупса түстэ, инструктор сүбэтин, үөрэтиитин ылынан бэрээдэги тутуһан ууну кытта биир ситимҥэ холбостулар. Бассейн еще и душ бар, раздевалка бар үчүгэй, уу таһыппылас. Раз, раз, үчүгэй. Бассейны өр баабы күппүт таҕыстаҕына уу таһыппылас үчүгэй. Таһылас, элбэх миэстэлээх. Оҕо буоллаҕынан хетта гардылы отуттан 32 дылы буолуохтаах температура бады, онтон хеттеттен үөһэ оҕолорго буоллаҕынан хүрбэ тоҕустан хаҕалаан хүрбэ аҕыска дылы градустаах буолуохтаах. Уу киһи доруобуйатын бөҕөргөтөр, тупсарар. Ньургуйаана Харчасова, Ярослав Филиппов, Сунтаар. Бу күннэргэ Уус Алдан лууһугара өрөспүүбүлүкэтээҕи «Северная современная мозаика» диэн ааттаах култуурнай, спортивнай, реабилитационнай бэстибээл күрэҕэр Илин эҥэр үс улууһуттан Амма, Таатта, Уус Алдан олохтоох көрбөттөр уопсастыбаларыттан барыта 24 инбэлиит кыттыыны ыла сылдьар. Манна бэйэни билиһиннэрииттэн саҕалаан уопсустуба үлэтин, олоҕун кэпсээһин, хаартысканан быыстапка турдулар. Ону таһынан остуол оонньууларыгар дуобакка, калаах, квикса, катамину курдук саҥа спорт көрүҥнэригэр күрэхтэһиэхтэрэ. Бэстибээл Арассыыйаҕа көрбөттөр уопсустубалара тэриллибитэ 100 итиэннэ кыайыы аҕуһун сылларыгар ананар. Маннык настольнай оонньуулар бу харахтарын мөлтөх дьоҥҥо үчүгэй баайы. Мин бэйэм манныгы сөбүлээтим. Бу Катамино диэн оонньууга былырыын кыттаммын иккис миэстэ буолбуппут. Ити аата да этэр курдук наһаа киэҥ хабааннаах фестиваль буолар. Бу биһиги улууска бастакытын барар илэлэгэр улуустарга это биһиги улуустан олохтоохтор буоларбыт быһыытынан буолан кыттабыт. Бу күннэргэ Аммаҕа Таҥара дьиэтин сырдатыытын туһунан документальнай киинэ премьерата буолан ааста. Киинэ бу сыл кулун тутар ыйыгар уһуллубут. Киинэҕэ Владыка Роман Амма нэһилиэгин кинээс Александр Невскай чочуобунатын кэлэн сырдатар бэлиэ түгэнэ көстөр. Режиссерунан Дмитрий Никонов буолар киинэ «Пути великих свершений» диэн историческай-географическай проект иитинэн буолла. Билиэтээн Улууска итэҕэллээхтэр түмсүүлэрэ 2016 сыллаахтан тэриллэн үлэлиэҕиттэн улуус нэһилиэк олоҕор көхтөөх кыттыыны ылаллар. Күн бүгүн бу түмсүүгэ тыһыынчаттан тахса таҥараҕа үҥэр сүктэр дьон баара биллэр. Совняҕа анааммыт элбэх үлэ оҥоһулунна. Отопленията, ис-тас көрүҥэ, купола уларыйда, кириэһэ уларыйда. Уонна оттук кыһалҕата эмиэ уларыйда. Онтукайбыт буоллаҕына бу быйыл түмүктэнэн бүттэ. Ол иһин бу освещениены түмүктээммит биһиги. часовнябытыгар сыл устата улууспаларбытын ыытыахпыт диэн бигэ диэн эрэллээхпит уонна киинэбит бу Аммаҕа эрэ көстүбэт республиканскай каналга тахсыаҕа эбиитин федеральный каналга Спаска ыытар былааҥҥа сылдьабыт былааннаахпыт уонна Московскай кинофестивальга заявка түһэрэммит конкурска кыттар былааннаахпыт. Бесин сүүрбэ, сүүрбэ биир хүрбэкки күнүгэр Блатаюнскай аатынан Саха тыйаатыра Колумбия суруйааччыта Габриэль Гарсия Маркес «Сто лет одиночества» биллэр романыгар олоҕурбут «Өтөх» диэн испиктээги сүрэхтиир. Магическай реализм хайысхатыгар суруллубут айымньы 35 омук тылынан тылбаастаммыт, аны сахалыы тыынанан Руслан Тарховскай туруоруутугар Ангела Попова сыанаҕанаан суруйуутугар тахсыаҕа. Репетицияҕа Нюргиана Егорова бара сырытта. Интэриэһинэй бөҕө оруол. Маннык оруол өссө бу сүүрбэччэ сыл үлэлээтим да биирдэ да оонньуу иликпин диэххэ сөп. За два часа ин уже театрга баар буолуохха наада. Икки чаас инниттэн. Кэлэҥҥин гримнэнэҕин, онтон образка киирэҕин диэбиккэ дылы образка киирэн бэлэмнэнэҕин буоллаҕа дии. Иккибит ага, профессиональные работники ага. Дьэ бу маннык холобур артыыс ага. Артыыс холобур обраһыгар маннык туохтаата да уже чэпчэки соҕустук барта табыллан ролугар киирэн хаалар. Сирэй харах көстүүтүн тэҥэ болҕомто көстүүмнэргэ хатанар. Испэктээккэ тыйаатыр састааба толору кыттар эрээри, сорох артыыстар араас-араас образка үстүүр оллаахтар. Онон худуоһунньук Сардана Федотова иннигэр уустук үлэ турбута. Это была ткань, а мы ее уже разрезали на какие-то элементы, и из них мы делали прямо несколько видов костюмов. Вот этот вот, например, это пончо, например, оно уже все собрано из нескольких видов ткани. В общем, здесь очень-очень много ручной работы, много сложных выполненных костюмов. Атах таҥаһыттан саҕынньахха тиийэ ураты стиллээх тупсаҕай көстүүлээх уопсайа 200 костюм тигилиннэ. Хоруол харалыаба буолла даҕаны били кырынаас тириилэринэн оҥороллор дии. Ол иһин бу туохха спектакльгар Нана Химиловна эмиэ ол ону ханаан туран маны кырынаас туохтардаах саҕынньах оҥорон биэрдэ. Айылҕа суруллубатах сокуоннарын кэспит аҕа ууһа эстэр суолга турууга биир дьиэ кэргэн дьылҕатынан көстөр сүүс сыллаах соҕотохсуйууну кинигэ сирэйиттэн сыанаҕа артыыстар икки састаабынан оонньууллар. Оруолум Хосе Аркадий диэн бу Буяндия диэн аҕа баһылыктарын оонньуубун. Урсула кэргэнэ буолабын. Урсула самый главный герой, героиня буолар. Бу үлэ бу кыһыҥҥыттан аажу аана бу бу туох диэххэ хаҥасы кэнниттэн үлэлэһиитим. Габриэль Гарсия Маркес Нобелев бириэмийэтин хаһаайына буолбут аатырбыт айымньытыгар киһи бобуулаах тапталга куустарыыта уонна онтон тэмтэриитэ көстөр. Маркес бу айымньыны дом диэн гыммыта бастаан дьиэ. Ону кининнинэ биир хуруйааччы, испанскай хуруйааччы дом диэн ааттаах испит этэ, ол иһин була кини атын аатынан «Сто лет одиночества» диэн ааттаата дии. Онтон биһи өтөх диэн ааттаатыбыт. Манна ол киһи соҕотохсуйуута даҕаны диэн баар уонна олох эргиирэ көстөр буоллаа дии. Көлүөнэ көлүөнэни солбуйа турар буоллаа дии. Ол курдук биһиги айымньыбытыгар, спектакльбитигэр хэттэ көлүөнэ көстөр. Өтөх спектакль быйылгы дьылга сүрэхтэнэр бүтэһик туруоруу. Бу ый 27-30 күнүгэр театр дьыла Николай Якутскай төлкө романынан сабыллыаҕа. Евгений Егорова, Иван Царкумов, Саха телевидениетэ, Дьокуускай. Ыһыахтар саҕаланан кэрэҥ ардар мааны сэбэрэлэрин киэргэтэргэ ыксыыллар. Үөһээ Бүлүүгэ уран тарбахтаах маастардар оҥоһуктарын дьаарбаҥкаҕа таһардылар. Халадаай ырбаахылар, камзоллар эрэ буолбакка, араас матырыйаалтан киэргэллэр, илин-кэлин кэбиһэрдэр, ытарҕалар, баттах симэҕэр тиийэ барыта баар. Ону таһынан дьон дэйбиирдэри сахалыы сандал остуолу киэргэтэр иһити-хомуоһу көрдүлэр. Дьон сэргээн дьаарбаҥка икки күн устата буолла. Манна бүгүн кэлэн тураллар араас маастардар нэһилиэктэн киирэннэр атылыы тураллар бэйэлэрин симэхтэрин, таҥастарын, халадаайдарын. Кыратык общепит баар, онно гаражная распродажа баар. Бу подрядчигынан Семенова Юля Семеновна көмөтүнэн бу бүгүҥҥү улахан тэрээһиммит буола турар. Тэрийээччи Центр мой бизнес Опсайа 15 чэкэ мастер кыттыын ылла. Арчы дьиэтигэр биир бэлиэ тэрээһин буолла. Ол курдук Хаҥалас улууһун дьоно Кыыл Уола Сергей Зверевка аналлаах улахан ыһыах ытык бэлиэтин илдьэ кэллилэр уонна Дьокуускай куорат култуураҕа салалтатыгар туттардылар. Уйгулаах ыһыах бэлиэтин улуустарга илдьэн көрдөрүү биэс сыллааҕыта саҕаламмыта. Быйыл тоҕус улууска көрдөрдүлэр. Бастаан Нерюнгрига илдьибиттэрэ, салгыы Амманнан, Чурапчыннан эргийэн Хаҥаласка тиийбитэ. Бүгүн ытык бэлиэ Дьокуускайга кэлэн бэс ыйын сүүрбэ сүүрбэ биир күннэригэр Сунтаар улууһугар Сергей Зверев төрөөбүтэ 125 сылыгар аналлаах ыһыахха тиэрдиэхтэрэ. Бу чааска тахсыахтаах хонуммут итинник аныгы сэпииргэ көрсүөххэ диэри.